zemreɣ ad d-aseɣ. Ussan-agi, aṭas n les journalistes, ama dagi, ama di tmurt, win d-mlaleɣ ad d-yini, ad d-yesteqsi f la politique. Qqareɣ-asen ula d nekk la politique xḍiɣ. D ccna kan i cennuɣ, xeddmeɣ tuɣac. Alors, yusa-yi-d di lbal, nniɣ-as, smektin-iyi-d de la politique. Et donc, ma yella tebɣam ad d-necnu yiwet la chanson de la politique. Non, mačči d tajdidt. Nniɣ-as ur la xeddmeɣ ara la politique, donc ad tt-id-necnu nekk d Ǧaɛfer. Alors, ḍemɛeɣ la sono ad tseggem cwiya, i wakken ad nsel i yiman-nneɣ bien. Voilà. Ttṣeggim wussan, yewweḍ-d wetni ṭṭlam, iban ur ṭṭef-asen. Yebda ttṣeggim wussan, yewweḍ-d wetni ṭṭlam, iban ur ṭṭef-asen. Ma ɛeǧben-k imeqqranen, ma truḥeḍ ɣer-sen, ad teẓreḍ acḥal i tɣelṭeḍ. Ma tɣelṭeḍ gar-asen, ma yella-k qeblen, meḥsub-ik tettwakellxeḍ. Ifen-k akken ḥercen, ma k-ḥwiǧen ad k-alfen, kkes-ik ad tt-id-tessewweḍ. Ifen-k akken ḥercen, ma k-ḥwiǧen ad k-alfen, kkes-ik ad tt-id-tessewweḍ. Akka.